Kahung kisuto e. Koi ham. Kakihe hon he aman jong e hi lai. Baba ko photo sa? Dik no mo. Eksi. Thulo ti. Yo baba. Yo baba. Mami. Mami. Oh, mami. Yo, anu le apa lim dan hi chu. Changse a. Hilang gama hi hung pan bep u hin, hivanga changa dukan a hung a va le le ahi ta. Kolte jat dang te hiti hi jeng u. Lungletna khat nei phot u. Eiho bang khat, eiho chate bang khat hen lang. Het kha lou, het pha lou na gam khat na. Hiti hin ga ki um le hoi a. Koi changa mo va va ngam le. Ama hi. Ahung um nau hi hapta khat jong lhing lou lai. Vanga. Dukan a thil cho a panga. Phachompi he dukan to um nau jong hi. Thingthang. Nam kyo? Bandana. Bandar? Bandana. Bandana? Oh. Baba ka nam? Baba ka nam. Khok Bahadur? Lakshmi? Tikaram? Johnny. Johnny. Johnny ati vanga sama le ga tha kit he. Zo zo sing tam ke. Ama ka nam kyo? Naina. Naina? Basti ka ho? Ha? Assam, basti. Gaon. Keta ho, keti ho timi? Keti. Keti? Thulo ko? Thulo ko? Thulo keta? Oh. Anbun, abu. Tes kon chul kate kate. Panch thu manchi jana? Mi uchanga mi. Hi vadan he. Ma chunga pasal um. Tila high school ka kai lai a, school la ngen a kitha hin. Iloi igol jong Nepali ngen ne hi. Na kinal zel hin. Ahi dan dan a kum iyan ham khat. Pau jong kitho da le. Akinoh pha bel bul jeng te. Akitho mo bel bul te. Ham le pau hi. I tho jing a ahile, akikhangtou jing in, akihe be jing. Chomkhat i tho da jong le, kinoh pha pai jeng. High school kana sim lai a chu, Nepali, Hindi, hiti ho hi. Ana kinal tho e. Dance garnu? Ramro cho yo kuti machi. Dal lago chaina? Ai. Sabas. Saman ki ki mithai liyo? Biscuit. Talab. Pachora. Anja bare noodles. An bhujia. Talab pani khayo ke? Ma khaben. Mami ko? Mami ka baba. Oh. Mami, Chennai ma khun. Chennai ma? A koi. Sikhar khan dei na? Aha, khan. Khan jo te ni kun. Sikhar pani? Te bin to labda ke de khan ko. Baba, raksi pani khayo? Khayo? Johnny ho na, baba ka naam. Ha? Johnny ho na? Ha. Aap ka naam to tha tha te nahi. Ha. Yo maza. A kam tam he jeng e ma yo. Seng chet ho he. Sapang hi vang a. Ahin a khan a pi na pa na hi. Ei mu kha lo he vang a. Lou ka chi le. Ka kitu hon a, ka kihon hon le chu thet jeng. Ana ngai yo. Kosko phone ho yo? Mami ko. Mami kara baba. Oh. Ek le yo phone. Baba ghai ruko. हाँ? Baba. हाँ। SIM block gade tha. हाँ? SIM block gade tha arule. SIM block garko? हाँ, मान्छेले block गर्यो। कसको? यसको, यो फोन। किन? फोन। कसरी सिम हो? हाँ? जियो सिम हो कि? यो सिम अहिले चलाउँदै गरेको सिम। Hia sana lom lom jing e. Lou kache le. La chapang nu ha changse a hung in ti. Kicha di ham kati le diau lou hi. Kal nau jong hi. Kei lou. Kei chena lou va pat na phachom set pi nalai. Gamla thinglhang. Gammang jen jun tho he lampi. Ahivanga dukan a noi lang peh a National Highway langa thil choh a sol jiu. Amaho. Arunachal mai ho na? Arunachal. हाँ। के अरे, राम का मगारा। राम? राम के रा? राम। मेरो। बस्ती का नाम? बस्ती का नाम? आफ्नो नाम बिर्स्यो। हैं? बिर्स्यो। बिर्स्यो? अँ, यहीँ बस्छ त। अरुणाचलमा हो ना? होइन। आसाम? अहँ। चेन्नई? अहँ। नागालैंड? अहँ। मणिपुर? मणिपुरै बस्छ अहिले। Oh. Lungboi ha jeng a dan. Amaho hi. Langchung langa ho, huti. Bong kivahna, bong kelcha. Avahna u khat um a, jeh a ve kol ding. Ave sui dinga chu a-in ko uva. Nu apa chu a-in ko cha uva hung uva dan. Amaho school kai lou, hitia hi. Pachatna khat chu aum uvin ahivanga. Hitia hi. Chen detna, um detna neilou hi jeh uva hi. School kai ho jong bol lou. Iga gel le chun. Boi tho uve he school kai lou a um ho jong chu chapang ho. Jongle amaho hi. Pha ati le nop nop na va kithon le le hi ji jeh uva sei thei hi kit lou. Chen detna um detna um lou. Lou langa kahung le kakitoh hon a. Kaga kilhon hon hi. Ken jong amaho pao kana het bang khai kham kham. Ama chu kaga kihoupi. Sa behseh jeng. Sito ana. Tan chu tan te dam uve.